Salute a tutti. Quando si fa vedere dessa limba dessa carta di lugu, quasi spontaneas, tres preguntas si alluman in sa conca. Quali mutamentos ha subito con su tempo sa limba originaria dessa carta di lugu? Sa limba dessa carta di lugu è stata limba convenzionale o vinza sa limba de popolo? Si vede limba de popolo, quale è stato o è ancora su dominio areale su? Sa da cercare di dare rispostas a queste preguntas seguendo in diacronia s'andera linguistica dessa carta di lugu, ossia da su tempus tentu da usartu. Non essendo giompitu fino a noi su manoscritto originale, ma parizzas reproduziones postumas, sa da analizzare sa limba arborense dessa carta di lugu per sa comparazione con colores diversos de s'incunabulu, sa prima edizione a imprenta, ed è un manoscritto apografo, ambos de su 1400, poi de un'edizione bessida intatta in su 1617 ed è un'altra pubblicata in castello in su 1807, con su sistema a campione casuale ha poseverato 9 capítulos de su testo da iube ha piccato sa seis varias partes dessa regione. In sa punteggiatura, sas cartas logudoresa e campidanesa concordant franco carchicaso, mentre sossinos de interpunzione miniman meda in su manoscritto e gallobrus in s'incunabulu. In quest'ultimo sun dei spisso indittados sos duos puntos a posto de sa virgola o de su punto. In su manoscritto s'arresso lungo est carchiborta rappresentato dai su punto e virgola. Si mostra nel suo prospetto su proemio, comando nuis Eleonora, pro sa grazia de Deus giudicissa de Arborea, contissa de Gocceano e viscontissa de Bas. S'apostrofo è presente in sa carta campidanesa in modo seguente, interessando non solo sos monosillabos, ma aborta sa finza sos trisillabos. In sa carta logudoresa compare de via in raras occasiones, che miminant in su manoscritto e in s'incunabulu. In esempio sunt mostrados secondo usanzia e s'infurchete. Sa paracugica vocale impittata in su sardo va veddato, best in raras occasioni in sos tre testos de s'incunabulu, manoscritto e carta campidanesa. In sa carta logudoresa in bezzet compare dai su capitolo 34 in poi. Quando sa consonante S est impura, ossia seguita dai atra consonante, est posta in cominzo de peracula, viene fatta antipizzare da una I che si narrata prostetica. In suo requadro si mostra da esempio di scrivere sa vocale prostetica I est sempre presente in s'incunabolo in sa carta logudoresa, mentre se pagas mortas est indittata in su manoscritto in sa carta campidanesa. Su campidanese e su ludorese comune imperan sornessos consonanticos latinos, mudende però sa L in R, in ube in su gau de supra vocalizzata in I. Su campidanese de solito mutata in mezzo de peracula su sono bilabiale logudorese su B in cui su velare K. Esempio, chimbe 5. In s'incunabolo in su manoscritto, basicamente sas duas cartas è sempre rappresentato su sono bilabiale logudorese. Este dennere presente chi sos trigrammas di origine latina impittados finza in castigliano con qui, gui, trascriven graficamente cu sos sardos e italianos chi, di, prodantu amus allegere chimbe e non quimbe. In esempio mostrato chimbe 5. Caratteristica del suo logudorese e su sono velare quando su campidanese tende a palatizzare. In esempio è mostrato su numerale 100, 100. In s'incunabolo in su manoscritto, basicamente sas duas cartas, est imperato a bello su sono velare logudorese franco carchiborta. Sa pronunzia occlusiva logudoresa corrisponde da su sono fricativo del su campidanese. A esempio, deghe, 10. Per una carta è rappresentato su sono palatale in funzione di gusto velare.
in su prospetto si mostra da esempio in oche. Sul locutoresu mutata sa palato alveolare a uso campitanesso C in alveolare surda TZ. A esempio, cittade in zittate. Prossa difficoltà di trascrivere su fonema alveolare TZ in sas cartas, questo è rappresentato dai diversos grafemas indittados in sos prospettos. Sas perágulas reportadas in sos requadros producen sos termines pizzinos e negligenzia. In totus sas cartas è sempre scritto su nesso palato alveolare campitanesso NG a posto di gusto locutoreso NZ. In esempio si mostrano testimonio e benjant. Su nesso latino L, I più vocale filius, che in italiano si è smutato in gli figlio, il locutoreso è trascritto con una alveolare sonora Z, fizzo, e in campitanesso con una laterale sonora L, fillu. In su prospetto, sos sonos de ambos termines sun rappresentados in tutto e battoro cartas con su nesso G più I, figlio, proprio dessa zona dell'H entre essas duas macrovariantes fentomata de mesania. Su nesso TZ, che in locutoreso est espressato con sa T surda, petta, in campitaneso si mantiene da fricato, pezza, mentre in nugoreso muda in pezza. In sas cartas locutorese campidanese, in prus che in sincunabolo in su manoscritto, s'articolo determinativo plurale, maschio e femmina, e posto e bien in sa forma locutoresa sos, sas, non essere rappresentato sul campitaneso is. Appustis dessa congiunzione et e da se preposizione per compare in sa forma prena con issos, come in latino. De dalle manera ne resta galutrata in su vavedo e i sos. In questo caso si può pensare a un accordo entre essas duas variantes pro poter mentovare ambos sos articulos is, sos. Pro su che interessa sas bessidas de sos sustantivos, sas cartas locutoresa e campidanesa sigin sa variante issoro, mentre in su manoscritto prevale de cusa campidanesa e in sincunabulus a locutoresa. In tales casos si poten agattare bessidas in e in i pro su mattissile sema. Esempio, homine, homini. Pro su plurale, tutus as cartas bestint in sa forma locutoresa os, in carchi caso e via, in cunabule e manoscritto, registran bessidas in us a sa manera campidanesa, comente comparti in tabella. In relata sa formazione issoro, sos aggettivos o sardos sigint sistema de su numere e si collocano de solito poi de su sostantivo. In sas cartas in sincunabule in su manoscritto sos aggettivos sun postos appustis de su sostantivo, mancare carchi borta, pro su brus in sas boges de in prestito l'antivizen, bidu sos esemplos. Sa forma singolare del su possessivo maschero, suo, che in sa carta campidanese in su manoscritto in sincunabolo est indittata con suo, est espressata in sa carta locutoresa con sou, tipica del su locutoreso settentrionale. Sos pronumenes cada uno e calicuno sun rapportados in sas cartas a sa moda italiana con ciascaduno e ciascuno, mentre mantenent sa forma sarda sos pronumenes niuno, carchi e atteru. S'abbaiden sos esemplos. Su sardo distingue de tres longarias medidas rispetto a chi è vavedat e a chi scurtat. Custu accurso a chi è vavedat, cussu accanta a chi è scurtat, cuddu atteso da chi è vavedat e da chi è scurtat. In sincunabolo, in sa carta locutoresa e in cusa campidanesa, su dimostrativo, bessi de abbello, in os plurale. Pro su chi interessa sa forma, s'interrogativo est ligato a su relativo. Esempio, chi est cussu, chini est cussu. S'interrogativo ite antivizia da su sostantivo ite pane cheres, ita pani bolis.
In sos raros casos de interrogativo, sa carta locutoresa sigit sa variante sua, basicamente sa capitanesa. Su manoscritto e incunaboli espriment su relativo con cui, a maniera latina, es interrogativo ite con iteu adattendo la sa variante capitanesa. S'abbaiden sos esemplos indittados in su prospetto. In sos pronumenes personales, nuis e issu, sa carta locutoresa sigit sa propria variante, isse, basicamente sa carta capitanesa con issu. Manoscritto incunaboli imperant su pronumene isso, a bisogno pro imitare s'ablativo latino ipso. Sas formas pronumenales chi sighint su verbo encliticas abbarrant colligadas e via con sos verbos a s'imperativo e a su gerundio. Totus as cartas sighint sa variante propria, con carchi vaddina in sa carta locutoresa. S'abbaidet in su prospetto sa partichedda pronumenale de. Su sardo adottat sa sola forma chi invariabile pro su pronumene relativo, seguida dai pronumenes personales e avverbiales. In si scrittura italianizzata est impittato su pronumene sucale, sucali, in totus as cartas e de solitu imprerato su relativo quale in funzione de soggetto. In totus as cartas persona, radighina e declinazione besint a su modu locutoresu est a narrare che in sincope o truncamento, semus e non seus, essere e non essi, istadu e non istetio, amus e non eus, francu in sos infinitos, parlere e narrere. Su tempus venidore est in sardo perifrastico, valet a narrere composto dai tres elementos. Est formato in sincunabolo in su manoscritto dai at più ausiliare, in sas due cartas dai at più a più ausiliare. Sa de tres personas plurale de su congiuntivo presente concordat in sas duas variantes capitanese e locutoresa in tutto e battoro cartas, mentre su congiuntivo imperfetto, chi in capitanese de sas dies nostras si distinguet dai su locutoresu, est in sa matessi cartas iscritto con s'infinito de su verbo a sa locutoresa. In su prospetto sun rappresentatos s'infinito presente, essere, su gerundio, essende e su participio passato, istato. Da iube si poden fagere sos tempos compostos. Pur in oghe est sa variante locutoresa a condizionare totus as cartas. In sincunabolo in su manoscritto su verbo aere, no aiat galo rezidus as influenzias italianas subra sa H iniziale, presente in vezes in sas duas cartas. Si mostrant in sos esemplos sa prima persona plurale amus e sa de tres singulare de su tempus venidore at aere. Sun reportadas in su prospetto sas terzas personas plurales de sos congiuntivos presente imperfetto, unu fatto a sater, pro sas formas verbales bengiant et tenerent. In totus as cartas sos verbos bessin sempre cun sa T finale. In sa limba sarda s'avverbio accompagnat un verbo, ma finzas un aggettivo o un altro avverbio. S'abbaiden sa relevaziones, bene, comente e megius. In sa Sardigna de Mesania s'avverbio megius si oppone da su locutoresu mezzus e a su capitanesu mellus. In totus as cartas est indicato cum megius. Pro sos avverbios de tempus abbaiden sos esemplos oie, posca e como. In oghe est netta sa prevalenzia de su locutoresu subra su capitanesu. Est de sottolineare chi sa H in tutto e battro sas cartas prima de sa paragola oe recalcat su latino odie. Sos avverbios de logo sun gosi rappresentados in su prospetto mostrato, in oghe, supra, in ie. In sos avverbios de cantidade sun presentes totu e plus. In tres cartas plus è trascrivido con plus a sa maniera latina, mentre sa barra da con pius de sa limba faveddata in sa carta locutoresa.
Su prospetto mostrat sos avverbios interrogativos pro sa boche ite, iscritta a sa maniera locutoresa, ma con s'annanghida di una vocale paragogica pro s'incunabulu, su manoscritto e sa carta campidanesa. Si ponent in mostra, fatto, sas preposiciones proprias, chi sighint, de, dae, in, cun, pro e per, tempus e modu, peri, locu. Comente si vide in su prospetto, sas battoro, cartas concordant subra quasi tutte sas boches, franco in sos casos de cun e de per, chi si incunabulu las boca da sa maniera latina. Sa comparazione bida fino a come servi da ponere in mostra sas concordanzias e sas discordanzias da un ipotetico archetipo, codiche da iube sunt derivadas sas atras cartas. Canto minore est si scarto de sas differenzias relevadas, tanto plus manna est sa possibilidade che sos testos campiones benzant da un unico originale. Dal suo punto di vista sintattico, tutte sas cartas concordan, l'assende a banda su manoscritto, che scusso che s'accurzia lessicalmente a s'incunabulu, mancari campidanesizzende sos morfemas. Su giudicato di Arborea contabat intro sas lacanas istoricas suas una popolazione non certo omogenea dal suo punto di vista de sa limba, pro tanto sos iscrivanos e sa cancelleria del suo regno aian sviluppato una forma scritta che via di stata sul risultato di una mediazione entre montagna e prano, locutoreso e campitaneso, scritto e faveddato. Tale limba è attuale dai su 1360 ghimbe, con sa conquista da parte di Mariano IV di quasi tutta s'isola, si via di spargida in tutta sa Sardegna. E Eleonora l'ha poi perfezionata in sa carta de locu sua. Con saluto del suo giudicato di Arborea in su 1800 e finti, scomparridas sallacanas politicas, sa limba de sa carta de locu si via salvata ca sas legge suas iscritas in sardo fian stadas imperadas dai sos aragonesos pro disciplinare sa giustizia in sas biddas infeudadas. Perdido però su collante politico, sos iscrivanos si vian agattados che in appuntos de inditus certos, si innende differenzias in sa forma scritta entre sas matessi cartas publicadas in logos diversos. No intames, sa limba arborense aia seguido a essere impittata dai diversos iscrittores. Pro sa forma faveddata non si può pensare a una lacana e via chisinne da ube lompata sul locutoreso e in ube a barret su campinaneso, ma tutta una serie di isoglossas che colant per un territorio bastante manno mutito in mesania. Si mediti sa bessida de sos sustantivos in e o in i, si ischidi chi si isoglossa andata dai seneghe, passende per i ghilarza, sedito, allai, ortueri e busacchi fino all'accoli. Si imbezzes, s'analizzata, si isoglossa dell'articolo plurale campitaneso is o cus locutoreso sos, sas, bessi da fora chi gusta, piga da plus a nord, e gasi, seguente. Pro tanto oie non si può narrare che su sardo comune a sas duas variantes locutoresa e campidanesa, ossia da sarborense, si va vedido, si va veddava da in un determinato luogo, ma solo stabilire percentuales in relata a sos parametros imperatos. Si può narrare che in sas regiones istoricas de su Gualcera, Barigado, Mandrolisà e Barbagia de Belvì, sa partitura de sa limba comune risulta da prusarta, barighende in una scantas biddas su 90%. In sa forma scritta si può sostenere che s'incunabolo rappresenta de sa carta de locu. Su sardo de sa carta de locu dai Mariano IV finas a sas dies nostras all'ompitus eschento chi manta annos, tantos canto es durato su governo romano in s'occidente, barighendo incontaminato sas dominaziones catalano-aragonese e sabauda. Questo dato smonta da tutto su paradigma de su latino limba mama de su sardo. Su segreto sta in si struttura sillabica sua, che commenta un doppio filamento del suo DNA, ligata sa vocale a una o a due consonantes, creando una catena indistruttibile.
In altre parabolas, su sardu est una limba fossile, tenta, gai, da emizza de annos. Sa limba de sa carta de lugu ha fatto in su tempu su decollante a sas formas iscrittas de sas variantes logudorese e campinanese. In su mesuevu sardu, sos governantes de s'Arborea haian adottato s'arborense come in limba comune de su regnu, antibizzende de seculos sa limba comuna de oie. Ma ruttus re, finza sa limba aia cessato de zoccare. Como a s'imbesse, dai su momento che su popolo sardu, su soberano de su proprio Stato, sa vida o sa morte de sa limba sarda, erenzia de s'arborense, ha da dipendere e via dai nois. Saludos.